guys, hari ini kita akan membuat dengan microwave seperti ini. Baik, kita ke tempat sini aja. Oke, langsung aja kita bikin dulu. Kita bikin platform dulu dari sini. Oke, enak banget nih. Bikin kayak ya gitu aja. Kalian bisa download itu tekstur packnya yang microwave itu bisa tolong sendiri. Itu portal Gonmod, linknya tadi Play Store. Kita taruh slab sini, slab dan slab. Oke, kita nganoin ini dulu. Oke, kelihatan nih. Terus kita ke belakang dulu, belakangnya. Oke. Oh ya, kita bikin sebagai platform ini. Ada ini. Oke, kita tutup dengan slab. Jadi dia nyambung gitu kan. Oke, sudah begini jadi hasilnya. Microwave bagus. Bye bye. Cik.